CEO boni faijjé de gile, añáttu mone hoó de yián haçi fari, añár kanun mani faijjé de gile. Ek lombor kanun óibo de. Rohel, tui ki báfor de? Accá, zehón báfor, tui to deep kessú báfor fon lage. Ekkán sual gorim añí tottún. Dór tottún, tor átot ekkán endilla power aiccé, ziyáne tui social media re control gorí faribi, especially Facebook ore. Ji, ji. Tóile power yián ore hondilla gorí estemal goribi? Foila cúrur mazé to noóile illa hotá asé niki? Har yián to ói no fare, to zodi illa óit fare, añí zodi power ore, illa power fai de gile, Facebook ot zodi ki CEO boni faijjé de gile, añáttu mone hoó de yián haçi fari, añár kanun mani faijjé de gile, ek lombor kanun óibo de, zattú zeilla mone hoó endilla tuli no faribo video. Kiyólla? Dór ere, zela itiyo tuler, utiyo tuler, inle tuler, undille tuler, zattú beze endilla mone hoó endilla. Ebbe dustbin gana bole jinis gore. Yiáne ki gorédde? Yiáne ki gorédde? To oinno maincé tulile ek hotá, oinno dóilla bodóilla tuluk gi, thík asé. To kintu añára ehón community mazé, añára ehón social media use gorídde motabek. Añára zará niki ede video tuledde endilla asé, ítara like, views inor acá gorí ore. Gom jinisóttun aró hóraf jinis ókkolore beci, beci mane ki gorer? Beci tuler, beci dahár. Te ei jinis yiánor zoriya oinno baáror zeén niki manúic ókkol asé, añára Rohingya koum bade añára Rohingya community r video ba añárar uore zaráttu niki oinno community tara, oinno manúic ókkole zodi añárar uore saáre hoilé, yián óile añára zeén niki tulir, añára bec bák zate mane hóraf jinis kúb tulir, yiánor zoriya ítarar ekkán amran zeén asé, ekkán zeén niki añárar koumor uore asé, jinis asé, yián dahá ekkán hóraf dahá zar. Kiyá maincóre zeilla dahá endilla dua. Añára zodi ki ainar muúntu cúndor gorí giyé goille cúndor gorí dahá zar gorí. To añára ehón social media, ehón zeto social media zobana, zobana ibár mazé añára, añárar koum ibár mazé hóñsara hóñsara jinis, gom jinis óttu hóraf jinis zeto mazé beci dahár, yiánolla buli maincóttu añárar uore añára hóraf de nan tháribo. Yiánolla buli añára zodi mouka fai en goille, mane zete, zendilla endilla. Basic education sára Facebook use gorí no faribo. Mane tor hotá mane Facebook use goríbolla yó qualification or dorhar. Elóm lagibo. Tóile siccín arekká gorí ji, ji, ji. Cúndor óito. Ji. Yián niki? Ji. Ó. Kintu ek nozoriya loi sailé tor hotár mazé ekkán giya asé de mani yián óilde. Ki hán óilde, añára ehón social media zobana hísafe somaj, social media r mazé yó somaj asé. Somaj zeén niki añárar ground level or mazé somaj asé, éçe manúic uggúa zodi lorasora, hotábattára, solasol, uçá boçok, maincór loiyóre, mane asá zaba inor mazé zodi ki óiye de gile, mane kessú negative change aiyé de gile, manúic ibáre somajor maincé avoid gorí. Same, añárar community zehón, añárar community content hoó, har ekkán ciz, post, inore, inor mazé ekkán ciz endilla impact fore goi de, añára zodi ze honó ekkán ciz no báfi no sinti tuli félai, share gorí félai. Tóile hámaka eçe ekkán lastottú tag aiyé de Rohingya hén hoiyére. Tóile baáre zará manúic research goré ba deké, observe goré, ítara deep ot no zai, baáror ciz yíanoré saiyóre judge gorí féla. Te community r manúic iín endilla. Dóro, for example, añára cúdu maramari, haçahaçir video tuli. Tóile buzá zadde añára violence ore beci, violence ore beci fosón gorí, en ói zargói. Zodi añára seder beder uikká ikká honó uncommon mane ciz ókkol zinor honó sense nai, endilla ciz ókkol añára spread gorat táki, tóile buzá zaibo de manúic iín beci illiterate. Te ciz iíne hámaka impact yían ano. Tóile yíanoré zodi añára avoid gorí, ekká gorí añáráre socially añárar ze identity, yíanor ekkán value baribo. Añáráre yó maincé respect dibo. Añárattúno manúic inspire óibo. Yían asé to. Ehón gom jinísottún aró hóraf jinis bec promote ór. Te yíanolla bóli aññí zodi ki Facebook or control gorí faittam, hoói de éilla goittam nái.